adalah daun bawing, bibit bawing di sini. Saya kasih pindah nanti. Sekejap lagi saya kasih pindah. Ini yang saya kasih duluan sebab dia sudah meninggi. Di sini ada kacang, ini kacang ular. Kacang panjang yang besar. Oke, sekejap lagi saya kasih pindah di kebun mini saya. Oke, lanjut. Sekarang kita tanam ini. Saya sudah angkat ini. Tinggi sudah. Jadi ini yang menjalar saya akan tanam di sini. Jadi yang lada cili saya simpan di tepi sana. Oke. Mari kita mula. Jadi, depan dia ni saya tanam kacang bendi. Mau jimat tempat. Sini kacang bendi. Jadi saya tambah kacang bendi sini dua pokok. Ya. Ini saya tanam di tepi sana. Dia ada lapan pokok saja. Yang satu patah. Jadi kita tanam ini saja. Ini ada empat pokok. Ini jagung manis, guys. Tu sana patah, jadi ini empat. Jadi lapan sajalah. satu tu sayang juga. Jadi saya tanam di sini lah. Mana tahu dia menjadi, guys. Cuba tanam saja. Ini ada keladi Cina di sini. Harap-harap dia jadi, guys. Dia patah. Ayam saya pigi kacau. Kena serang ayam saya punya bibit. Okey, next kita sambung lagi. Sekarang kita tanam cemangi saya. Bawing, kita kasih duluan yang ini dulu, dia ada sudah besar sikit. Ada dua tayar di sini saya mau tanam ini bawing. Ada di sini, kita lanjut. Paling senang pakai ini kalau mau kasih bibit sayur, guys. Tinggal mau kasih pindah saja. Kita ambil dia macam ini dan tanam. Paling senang. Ini adalah cemangi. Kalau ini kan, guys, dia punya batang boleh tumbuh. Kalau sudah besar, kau petik dia punya dahan dan cucuk saja di tanah, dia akan tumbuh. Dalam satu ini tanam empat. Sebab dia pandai besar, guys. Sama. Ini lagi ada di sini. Kita tanam dia di sini. Kita tanam sayur di sana. Sayur yang menaik. Sekarang kita tanam di ujung sana. Kita pigi sebelah sana. Ini lagi last, last sudah ni. Tayar dia. adalah tanaman yang dari pasu saya tanam sebelum saya kasi bersih kebun saya ini. Saya tanam dia di pasu dan setelah siap saya punya kebun mini, baru saya kasi pindah masuk dalam kebun mini saya. Inilah sebab dia sudah banyak buah. Sini ada lada putih. Ini juga bibit lada putih. Dan ini adalah rosella, masih kecil. Ini bibit cili besar. Baru saya pindahkan semua dari pasu. Ini lada putih. Dan di sini cemangi. Di sini ada kacang bendi, masih kecil. Baru saya pindahkan semua di dalam tayar ni. Dan ini adalah bibit-bibit terung yang dari pasu. Saya baru pindahkan ke dalam tayar sebab dia punya akar sempit dalam pasu tu. Pasu saya kecil, jadi saya pindahkan ke dalam tayar ini sebab di sini dia luas, guys. Dan ada buah sudah. Sebelum dia pindah di sini memang dia sudah ada buah. Dan inilah hasil dia. Oke, guys, nanti kita lanjut di video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. Bye.